president wa ku Ghana Kwame Nkrumah amakonda kutukula chinyamata. Ena anatumiza ku Britain kukapanga training ya usilikali. Akwesa Fulifa, Emmanuel Kotoka, Ignatius Kutu, George Bokie, Roger Ferry, Robert Kotei, Fred Akufo. Onse wanadziwika ku army chifukwa cha Kwame Nkrumah. 1966 pamene president anali ku Vietnam, iwo wananda ndalama ku America ndi kuanda boma. Kwame Nkrumah anasanduka munthu wamba. Anamulisa kubwerera ku Ghana, amakhala ku exile mdziko la Guinea, ndipo anafika komweko 1972. Taona ku Zambia, Edgar Lungu amasowa chisamaliro mpaka anamwalira ku South Africa. Koma president amene amakana kumuthandiza akufuna mtembo wake ukayikidwe m'manda mwaulemu. Ndalama zimene akulipira maloya mukaziwerengetsa zinali ndi kuthekera wopulumutsa moyo wa Edgar Lungu. Ku Ghana, boma la asilikali linachita bani Kwame Nkrumah asafike mdzikolo. Koma atamwalira 1972 anapita ku koti kufuna thupi lake. Mwachidule adani ako amasanduka abwenzi ukamwalira. Tinazona kumalawi kuno Saulos Chilima anayikidwa m'manda ndi zigawenga zimene zinachotsa moyo wake ku Chikangawa. Kodi asilikali amene anachita betray Kwame Nkrumah zinawathera bwanji? 1967 anthu ena ku Ghana analokwiya ndi kuchosedwa kwa president wawo. Taona masiku apitawa a George Kasakula amatuku a IPM. Panali masapota ena IPM amene amamva kwawo amugwira kholingo. Chimodzimodzi ku Ghana, president Kwame Nkrumah anachosedwa ndi asilikali, panali ena masapota analokwiya. Motsogozedwa ndi Lieutenant Moses Ebowa anagwira komanso kupha mkulu wa nkhondo Lieutenant General Emmanuel Kotoka. Ameneyu ndi amene anatsogolera kuchotsa ulamuliro wa Kwame Nkrumah. Ndi atachotsa anamusankha kwa mkulu wa nkhondo. Anaphedwa pa airport. Lero mukapita ku Ghana mukapeza Emmanuel Kotoka International Airport. Dzina limeneli linabwera ngati chikumbutso. Ndi malo amene kunaphedwa Emmanuel Kotoka mkulu wa nkhondo 1967. 1979 asilikali naso motsogozedwa ndi General Rawlings ananda boma. Anagwira majeno onse amene achita betray Kwame Nkrumah. Fred Akufo, Ignatius Kutu, Akwesa Fulifa anali ma president opuma. George Bokie, Air Force Commander, Roger Ferry, Minister of Finance komanso mkulu wa nkhondo. Robert Kotei, Army General. Joy Amedume, Navy Commander. Onsewa anagwidwa ndi kuwanyonga powombera ndi futi. Anayikidwanso ngati agalu. Choyamba achawera ndamumba atithandiza kuti tiwine, ndipo tiwinadi. Chachiwiri tikhala ndi aphungu ochuluka. Chachitatu tikhalanso ndi makhansala ochuluka. Komanso tiwina first round. Mukhoza kuona pamenepa zimene anafesa 1966 zinawatsatira 1979. Enanso anayesera kuphwanya mgwirizano wa 2020 poyesa kuti alamulira mpaka 2030. Akuluakulu, zimene taona pa 16 September ndi mawu ochokera kwa Mulungu. Kabambe na nkhumwa ndi atupere mukaphatikiza sangafanane ndi Bakili News TV. Mavoti 20,000, 90,000, winner 10,000 sakufikira ma followers a Bakili News TV. Ku Kenya kunali chipani mphamvu chotchedwa KANU chinamulira zaka 40, ma MP 188 out of 200. Koma lero chinda phungu 5 amene akutsogolera ndi Gideon Moi, mwana wa president opuma. Same applies ndi atupere muluzi. UDF chinali chipani cha mphamvu, lero ma MP 4. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi a First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo
ka kuchipani cha DPP ndina onse ndifuna ndapepese kuchokera pasi pa mtima wanga. Nkhani ya ku Ghana ikutikumbusa Malawi Congress Party ndi maejenti ake amanyoza APM kuphwanya mafulo a democracy ndi kuiwala kuti mawa limafika. Mmene ndafotokozera poyamba ndizikamba history osati ndale. Zomwe anapanga chakwera zaka 5 ndi history. Amamenya ma civil servant Sylvester Namiwa anakhapidwa, anabisa black box. APM amanyozedwa pa MPC, mabungwe osewa civil society organization anakhala chete. Ndero zatembenuka, APM walowa mboma, mabungwe komanso anyamata boma ndomwe ayambapo kulira pa zinthu zimene anafesa. Ndikupasa ni chisanzo cha baba Stephen Malondera, mtsogoleri wa anyamata zikwanje kwa Nsundwe. Daily akulira pa Facebook chikhalirecho anatumiza anyamata zikwanje kukamenya Namiwa. Kodi akwesa taiwala? No, siti naiwale chifukwa history is the best teacher. Aliyense amakulola zimene wafesa. Mukadzala mtendere mukolowanso mtendere. Ngati munafesa maunyolo mukolowanso maunyolo omwewo. Mdziko la Ghana asilikali ena anadzala kupha anthu ndi kumanda boma. Nawonso zinawachitikira 1979 ndipo anaphedwa tsiku limodzi 26 Juni 1979. Akuluakulu, history is the best teacher.